Hai Ki. Ikah pih barô uroe phon puasa ka hék ikah. Lagèe apa deungoe ilèe? Mana ka éh meukeulabu? Brat nyoe keuh. Oh, brat itu uap. Alèh sukong kantô rukong tu lah lagèe nyoe. Ai, kalau ilèe leh. Oh, hanjeuet meunan jih. Tanyoe meunyoe tapuasa, tanyoe beuék tasaba tanyoe. Ya, nyang peurtama beuék tasaba tanyoe. Gimana nak saba leh? Bèk igoda lé jén tanyoe, nyan thô rukong nyan, berarti nyan nyang keuh jén nyan dum nyan peugah ka buka puasa geudeh bèk ka puasa. Oh, ma, teukiban ma nyoe. Nyang keuh tanyoe payah tasaba tanyoe. Puasa nyan wajéb, kureueng Islam nyang lagèe tanyoe. Tapi sangka beurangkapu ka peugah nyoe jih, ka peugah ini itu. Tapi uroe nyoe sang payah kubuka puasa nyan ban. Oh, ma. Ban that thô rukong, kok peugah lé. Mah singoh mantong irau gampang puasa keuh. Tanyoe hanjeuet lagèe nyan lagi. Tanyoe payah tapuasa, hanjeuet puasa singoh nyoe barô puasa phon. Nyan cobaan keu tanyoe lagi. Cit ka eu lagèe ureueng tuha. Ôk ka putéh, idong ka lé, hana geupuasa, geupék rukok keudroe di rumoh. Pakon? Nyan efek daripada watèe ubeuet hana geupuasa. Nyan lagèe kah. Untuk ikah 'oh rayeuk keuh, icontoh lé aneuk watèe ka lheueh meukawen untuk ikah. Hana geupuasa. Oh, putéh meunan. Nyan keuh nyan, payah ka puasa dari ubeuet keuh pakon ikah. Nak biasa, 'oh rayeuk mah ék lé. Oh. Meunyoe lagèe nyan ka peugah, nyoe sang eunteuk seupôt. Mandum kubloe sang, es teler, es kondel, pu i lah, es tak beres, es joget, es dangdut, sang mandum kubloe nyoe sang. Oh, makon meunan, Ki. Kiban sih, Man? Berarti kah ka puasa, nyan eunteuk seupôt beukatume makan nyang mangat. Pajoh-pajoh nyang mangat-mangat. Oh, kon lagèe nyan, Ki. Kiban sih? Tanyoe tapuasa, nak tatume pajoh nyang mangat kon. Tanyoe tapuasa kan karena Allah Taala, tanyoe nak na pahala teuh. Mah na pahala teuh. Oh, meunan jih meunyoe tapuasa. Lagèe nyan? Nyoe bèk tapuasa keuh. Nyoe kutem peutheun puasa. Nak eunteuk seupôt, putra lah ka teumé pajoh mi, bakso, tahu goreng, bakso goreng dan teupeue. Oh, bèk meunan. Kon lagèe nyan tanyoe. Nak na pahala tapuasa karena Allah Taala tanyoe, ya meunan. Oh, meunan. Oh. Dan apalagi bèk tinggai seumayang. Apabila tinggai seumayang, nyan puasa hana guna. Hana guna sih? Hana. Walaupun ka tapuasa, seumayang tinggai meusti seumayang. Hana guna sih? Hana guna nyan. Oh, ma, nyan, nyan hék, nyan cit cobaan geuuji tanyoe lé Allah Taala supaya tanyoe nak bèk rôh lam nuraka tanyoe uroe dudoe. Oh, meunan. Buka, ikah pih bak that ka, oh, keu that cara ka nyoe. Nyan seumayang luho buka lheueh kah? Hai, gohlom. Meunyoe gohlom kan? Ilôn pih gohlom kan? Meunyoe gohlom, tajak seumayang luho lé ya. Bojak. Masjid jak. Nyan teuk dah pikir lom es teler, es campur nyan. Teuk berjamaah nyoe.